Mama, bebekhona eblessing. Hayi ngiyazibona izinto zifaka eblessing iBhayibheli. Ibanalo ulingcina kaloku funeke kwezinye izinto ubeke phansi itelefoni ukhuphe ikopi yakho uthi make sifunda. Yeah, hard copy. Funda ke. Okay. KwabaseRoma chapter 10 verse 16. Ewe. Abazilulamelanga ke bonke indaba ezilungileyo. Yes. Kuba uIsaya uthi Nkosi ngubani na owakholwayo ludaba lwethu. Ngoko ke ukholo luphuma eludabeni. Udaba ke lukho ngelizwi likaThixo. Yeah. Verse 18. Ingaba kodwa abevanga na ehla wena intokomo yabo yaphuma yaya kulo lonke ihlabathi. Yes. Namazwi abo aya eziphelweni zelimiweyo. Verse 19 ndithi kodwa ube ungazi na uSirayeli ukuqala uMoses uthi mna ndiyakunikweletisa ngabangeluhlanga ndiyakunicaphukisa ngohlanga olungenangqondo. Yes. Verse 20 ke yena uIsaya akanqwanqwi uthi ndifunyenwe ngababengandifuni ndaba nokubonakala kwababengandibuzi. Verse 21 Yeke verse 20. Ndaba nokubonakala kwababengandibuzi. Masibambe lento ke sisezawubheka phambili ngifuna ukuthi qaba ndibe fix lento belibhale apho kwezinotsi zami. Yes. Ngifuna ukukhawuleza namhlanje ndifuna nibambezela ndifuna nibuyele emakhaya. Niyoyicingisisa lento uba nimele ukwenzani ngempilo zenu. Haleluya. Ngenxa yoba likhona ilizwe elibisileyo. Ngoku likhona ilizwe elinithumayo. Ithanda amen. Ikhona imessage xa ingenayo kube khona lento kuthiwa yi-send message. You send out message kuthiwa yi-outbox akunjalo. Funeka umuntu abe ne-inbox aphinde abe no-outbox. Wayingena imessage iphinde iphume. Imessage ehlala endaweni ifana namanzi. Uyabona amanzi ba-stagnant apha endaweni abagrinda akunjalo abenengubo zamasela anganqweneleki ebantwini. Naxa umntu ekhangela amanzi soze wasela amanzi anele lezi ngubo zamasela. Funeka amanzi aflowe, amanzi athi come in aphinde abe ne-let out aphume ahambe amanzi. Amanzi anqweneleka ayabukeleka uyakwazi umuntu ayibona amanzi ebaleka eme abukela amanzi ehamba. Injalo impilo yokholo xa i-vibrant isebenza iyabukeleka kubantu abagqitha ngendlela nabantu ababengakwazi babone le nto intle yenziwa nguThixo empilweni yakho. Nabantu injongeli kokuba lo uvayo ahlanguleke. Bazalwane nawe ukhona namhlanje amandla evangeli mawahlangule kweyakho impilo. Amandla evangeli must just get in bawona ikwapha empilweni yakho afike enza umahluko kuthi bantu abebengakwazi babona izinto ezintsha ezenziwe nguThixo ebekade unganazo ngoba ivangeli ifika kubantu nje besiqhelo abebengazani naThixo ibenze ivangeli. Ithi iBhayibhile yona umfanekiso opheleleyo ekufanele uba sibe kuwo ukufana noKristu. Amen. Sifane nonyana kaThixo ncakasana ngoba usecebeni likaThixo uba makube njalo. Okwesibili bazalwane, ivangeli namandla ayidingi ukungezelelwa, ayidingi ukuba uyizamele. Iyazenzela. Ndifuna ukuthi nalapha endlovini asizanga izamela. Iyazenzela nje idinga nje umbhobho okanye umlomo, i-mouthpiece, umuntu azayithetha itsho ivangeli yenza umsebenzi wayo. Amen. Ivangeli bazalwane ayizameli, ihamba ngomntu. Haleluya. Funeka ibe lapha kuwe ukuze xa uyithetha isuke yenza umsebenzi. Ukuze abantu besithi ngexesha bethetha siyasaphila, ngexesha bethetha iye yajika indawo esikuyo. Besifika sithetha njamazwi eziqhelo kodwa usishiye sisivuma mhluko balangazelela ukukuva nangomso uphinde uthetha. Haleluya. Ngoba ivangeli iyazenzela, ayenzelwa ngugalawe, ayenzelwa ngumfundisi uFele, ayisikwenzela nanguwe. Inamandla apha kuyo, ithwele amandla. Haleluya. Haleluya. Dinge into yoba siyazi lento yethu ithwele amandla. Amen.
Okwesibili le nto bazalwane, ivangeli kwakhona awufuni ukuba uzama uyilungiselela uyitshintshe le nto yiyo uyenze le nto ufuna uba wena uba mayibe yiyo. Yingxaki esikuyo ke leyo namhlanje seyingasenamandla nje izanywa ukumodifaywa abantu abaninzi bazama ukuyifakelela ibhisi leyathi ukuzivakale kamnandi. Haleluya. UThixo wamazulu wagqiba okokuba aphefumlele le iBhayibhile ilizwi likaThixo. Bazalwane bam, njengoko linjalo asimele okokubana ngaba sizame thina ukwenza lethu ilizwi kweli. Mayibe lilo njengoba linje, silikhuphe silichaze njengoba linje, ungalongezi ungalinciphisi. Uvesi nama-16 obefundwa ngumama uthi qaphela le nto ivangela izikwamkelwa ngabantu bonke. Yes, Lord. Iqaphele lo ndawo. Thank you, Jesus. Ngenye izinto echaphisa abazalwane leyo yokuba usuke kube khona abantu abayichasayo. Athi seyithethile amvulo yochasayo. Ukhona nalapha mosengwevini. Ukhona nalapha ePortalfred. Umoya wokuchaza. Kuba khona kanti ufeke. Awubekwanga nguwe. Kathibeke kuthethe. IBhayibhile apha le vesi ithi alamkelwanga ngabo bonke abalifileyo. Alamkelwa ngabantu bonke abalifileyo. Sudinga sutyhafa kuba abathile bethe abalamkela elivile phofu. Qhubekeka ulibayele. Qhubekeka ube nenyameko ulivakalise. Sukuvumela umoya wokutyhafa ukubambe ukubuyisela umva. Uvesi number 16 uvesi number 17 uthi masizabe indaba ezilungileyo ukuze bazalwane zizo ekufanele uba sibacaphukise ngazo abantu kunobacaphukisa ngeendaba zabo abantu bacaphukise ngevangeli bangakufunela into ezabaphilisa ngoba le nto xa bengayamkeli becaphukela le nto kodwa xa bathe omnye wake ndiyitrayi iyasuke inceda. Ufika kwam ndishumayela phaya kule ndawo ndishumayela kwe-station 4 ukuphana waguqukayo ndiyomvalela ngosuku olulandelayo ngoba kaloku umntu kayiguqukile uyabhalelwa ndenzela nawe lo uthe ndiyafuna ulandela suyiyekela kuye khuthaza phinde umvakashele. Amen. Uthi kuba kanene uthe uzawulungisa mos namhlanje ecaweni uvula kuwe ndiyaphuma ngo-8 or ndiyaphuma ngo-8 ngawo siya ecaweni kwaye siyemhlanganweni whatever loo ndawo niya kuyo nimali uyomkhuthaza ngoba xa uyekele kuye laa nto usenophinda aduke. Qiniseka into yoba uyaqiniseka uba uyamqonolondisa into yoba ufuna uba kunye naye kweli hambo sokuya phambili. Amen. Ngoko ndizokuqinisekisa nomzalwane ngosuku olulandelayo xa ndifika apha ndandishumayeze ndiyetratweni wayamkela inkosi ndabuza inambari yakhe abantwana khona ndiyalandelela ke ndiyofika kokwabo. Xa ndiphuma ndifike ngekho athi umama walapha, mzalwane ndiyavuya ukuba ukhona apha endlini usaphuma, ndiyayazi uba lo mntu uzomfuna kakho kodwa yazi into yoba apha endlini sinengxaki, sinomntwana obuyisiweyo esibhedlele apha nankuya ulele phaya kuthiwe makazofela ekhaya. Haleluya. Makazofela ekhaya uncanyiwe kuthi oogqirha bayazi into anayo, akukho treatment ayinikiweyo nangoku akatyi akahambi. Silinde loo mini ayawukhululwa ngayo emphefumlweni. Ndangena ndathi mama make singene sithandaze. Make singene sithandaze. Senzela nawe ukuba uyazi ukuba uphethe isisombululo sengxaki. Ekuyile kumntu ushiya umthandazo. Thandaza ngoba. Yes, Lord. Safika sathandaza phezu kwale ntombi into ekwenza ingqondo ngumntana noba ngumntana lo andimazi njengoba elele kanti ndibona zandabona emini ndaqala umbona elele ebhedini ndithandaze ke ndithi ke kuyo nomama hayi ke mama sabonana ngomso kodwa ulinde ummangaliso. Ayinguwo zakwenza ummangaliso suqiniseka ngawe, qiniseka ngalo ukuthumileyo ngoba uzivakalise ingaye indaba ezilungileyo lowo ke umntu esithetha ngayo ngomuntu kuKristu Yesu. Xa ndivuka ngosuku olulandelayo ndifika ndiyowujonga kwakhona kwimeko ke ngokuyale ntombi ebesiyithandazela ngezolo. Xa ndifika ebhedini kulaa bhedi ebelele kuyo kwintloko ayisekho laa ntloko ngoku ebhedini. Athi umama ngo-12 midnight iphakamile intombi. Thank you, Jesus. Uzawuthini uzawuba yeye ukhela wahamba wathi akandibekeli uthi waziyela namhlanje ebathroom wabuya ebathroom wathi makaphakele engasatyi bamfakela wena into ebambe basina kunika ukutya kuqali kuya kuvomita wathi ndiphakelele uye waphakela wanya warayithi wavukela amandla waneke ethomini ngesuku. Ndifuna uyazi lokuphetha isisombululo. Yes, Lord. Uphethe into enamandla. Bantu oogqirha sebencamile ufike wena elizweni labantu ngayo bangasithandi kodwa izabazuzisa izinto ngoba ivangeli
inezinto ezixhwele Yeah. ezinamandla. Yes, amen. Bakhona ivangeli bazalwane bami ayikhethi buso babo. Yeah. Subakhetha abantu ozabavakalisela. Yeah. Vakalisela sepalamente. Vakalisela whoever usendleleni yakho. Yeah. Mxelele ngoYesu Kristu. Yes, Lord. Mxelele ngento awayenzayo. Because into kuthiwa wazenza wabuyela ezulwini ngeba sizezona nkedala. Sizezona nsizane ngeba uKristu sifailile. Yeah. Kodwa uYesu akaphelelanga nje bakhona emhlabeni avakalisa indaba ezilungileyo kodwa wavuma uvumo oluhle phambi koPontius Pilato. Ezi ndaba zinekulungele lokuzimela nakuye nabantu nomkhasayo uqinisele sibonaphi loo nto uKristu iBhayibhile wavuma uvumo oluhle phambi koPontius Pilato wabethelelwa emnqamlezweni wafa wagcwatshwa waze emveni kwensuku ezintathu wabuya wavuka. Loo nto bazalwane ithemba lethu simkhayisela ngayo uSathane. uSathane wayekhayisa ngokufa besithi sifanele ilungelo lokufa ngokusithi kuye uvukile. Basithi uvukile uSathane akeva kamnandi ubumnyama buyasaba. Basithi lona licinga uba ufile emveni kwensuku ezintathu kwingcwaba lakhe akafumanakanga. Yes, Lord. Wavuka. Amen. Ngokujena uboniwe nguStefano ethi ngasekubeni egathini uboniwe uyaphila. Ukhona ithi iBhayibhile iyasithethelela. Sazi into likhona ingcine lambonayo emi ngasekubeni egathini ngoba uStefano xa ebulawa inqaba ungcina bukaYesu Kristu uthi baba bambulalayo ungabamisela ityala inxa yesisenzo kanti ushumayela kuPetros ushumayela kuSawule waseThaso uthi ungabamisela ityala kwesisenzo kodwa uthi Pilato kuye ngimbona unyana womntu embi ngasekubeni egathini. Yeah. Yes, Lord. Hallelujah. After a while, wasindiswa uSawule waseThaso. Waba nguPawulos. Amen. Bazagqiba bakuvisa kabuhlungu. Suyeke usithetha indaba ezilungileyo. Verse number 19. uThixo ngazi indaba ezilungileyo uprovoke amaSirayeli. AmaSirayeli akalahlwanga. Banomthatha into bayise illegitimate child. Akazelwanga engumtshatweni. Ngoba intombi le ifunyene ikhulele. Ingazalwi nandoda. Amen. Atsho ke ngokamaYuda loo nto ayenza isenyeliso. Athi wena ungubani uzelwe ngaphandle komtshato nje. Ngithani amen. Ngoba noYosefu uthi iBhayibhile wathi akusicika izinto waqonda hayi intombi wabuya kukhamba umtshato kubanye akasathathi nayo uzayibizela ngasesayicela into yoba hayi laa nto bendiyithethile ngeyirhoxisa bengayilindelanga le nto kodwa ithiwa iBhayibhile uYosefu yayindoda emoyikayo uThixo. Akazange afuna umhlazisa umkuyo uMariya wafuna umbizela ngasesa amale kodwa uThixo one-timing wathi abolala mhlekazi kodwa ndifuna uthetha nawe ngoba ubabeli zawufeli uthetha ngithi xa uhleli ngawulala uthe wawulala wathi ungayilahli le ntombi le nto iphakule licebo ngathi amen. Wena vuka uthathe le ntombi awuyithandi kuba waleli uthandwa nguwe uyithanda kuba isenzelweni kaThixo zonke. Ufanele uba wena ube ngutata wento engaveli komhlaba evela esulwini. Yiyo le nto ade uYosefu wabizwa ngokuba unguyise enkosini uYesu Kristu. Amen. Kodwa amaJuda ayengazange bamkele child akangamkela amaJuda nangoku agqiba ngaloo nto. Kodwa ndifuna ukuthi ke kuwe namhlanje loo nto ungakamkeli kwawo amaYuda uThixo wacaphukisa ngathi zasuke zabaleka indaba ezilungileyo zazofika nalapho ePort Alfred sangamkela thina bePort Alfred indaba ezilungileyo inkosi ngoba besithi awumntwana ongazelwanga kumtshatweni ungulo wahlangula impilo zethu ithenanti lokhu yazi uThixo ulecebo uThixo xa ifuna ukuhlanguza usebenzisa ntoni na ukuze akunwele. Le vesi ifundwa ndandiyithanda esikolweni uMncwadi kaYohane chapter 10 verse number 16 sasifundiswa ngezigcwele ekudala kwakukhona ufundwe ngalaa vesi ekuseni kaloku chapter 3 verse number 16 yayifundwa njengotitshala bengayazi noba ithetha uthini kodwa apha kum yayingayinto eyithetha khanda yazi nam ithini kodwa ngalaa mini kushunyayelwa ngayo kwakho into ezikhawumamela. Kanti le nto kuthethwa ngothando lukaThixo iyagape lapho igama ithando lithanda ukuqonda ongenamida wayishumayela nomfo le nto yayishumayela uthetha isithi Yesu ngabe ndicacela okokuba ndingomnye wabantu okanye mna ndinguloo mntu ofanele kwamkela uYesu. Ndaphakama ndamamkela uYesu ngaloo mini ubomi bam baguquka impilo yam yatshintsha. Jonga le nto yenzekayo phaya elalini
kule ndawo ndandikuyo namhlanje le nto ndizoyigcinela nalapha ePortal Fred. Ndithi akhona amandla iqangu labantu. Uye uKhristu. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord Jesus. Sifuna ukufika fika uchazi bethu yathandwa futhi kuba ethekehula uthi into bangafune kuyafuneka ngoba uthi le verse nabantu abangakhange babuzise nobuzisa ngaye uyabafuna. So sithula futhi lo akahambi cawe akadingeki unofunwayo. Bazalwane bami udingeka thina. Yabona thina siyinambe yaneleyo yokuba le ndawo siyenze upside down ngevangeli. Babangala abantu. Bathi abantu babonakala bengathi lokho beyincekana abathitha abanamandla babona izinto ezinkulu ezenziwa nguThixo ngathi ngoba ivangeli ithwele amandla. Yes, Lord. Ukutshingisiwe. Yes, Lord. Kwakhona abazali bami sifanele ngoko sazi ngoba le nto siyahamba siyoyivakalisa siyothetha ngayo kubantu bonke. Khawuleke ukuyigcina kuwe ivangeli ligqithisele nakomnye umuntu. Amen. Ikhona la chorus. Yes, Lord. Ethi ivangeli sothatha umbeke pha. Yes. Kunokuthini ulifafasa. Yes. Isho la chorus ngibona ukuthi abantu bakudala babeqala inkolo bayazi le lokufafasa. Yes, Lord. Yes. Alivangeli sisiqhasanisi. Indawo ongafafaza ivangeli bakubi. Funeka umane siyifafaza. Ivangeli bakhona ipreserver yokubona. Ngoba ihlabathi lesikulo lilokubona. Kasisasaza ivangeli noko kuyabambezeleka ukubona. Ebona ihlabathi khalezela esiphelweni kodwa ivangeli lithemba namhlanje. Suthula ngevangeli. Suthula lifafaza. Kuba unobuleke phansi okanye ulibeke ekoneni okanye ulibeke ulise ngocawe lifafaza abebekini. Lifafaze esikolweni, lifafaze emsebenzini, lifafaze kwi-business world apho khona. Beke lifafaza naphaya kulaa bed and breakfast ukataka ufenyayo ndishelelo lifafazile. Yabona la mntu akafuna uyiva lelo lithethayo. Uyawubona la madoda wabambile lelo sithethayo. Amen. Sitho wasikhapha uphuma nathi esimangeni likhamba. Ngoba ivangeli xa ifafaziwe iba ne-attraction. Yabona njengoba usawufuna nje ude uhambe ngazo zonke into zikhamba uhlamba ngazo. Uthenge zonke into zikhamba uhlamba ngazo. Ude uphathele nezinye eziqhileyo eplastikini. Uthenge uzigcinele emanzini. Nakunjalo uhambe ngayo into ebambelwanga ube nje into enokulunga. Awufafaze. Uzawuhlamba ngento endumanga ngoba wena awufuna ufafaza. Ithanda amen. Kuba ufafaza ivangeli ingahamba nalo libhalisi. Ingahamba nezinto zongazokucekiswa ngabantu. Ewe awuzuthandwa ngabantu ngathi uzawuthandwa ngabantu bonke. Kodwa noma kuhamba khona uzaba nomtsalane ngoba uthwele into enomtsalane. Ivangeli. Ithanda amen. Amen. Ivangeli bazali nomtsalane. Amen. Unoma kwinyanga ezintathu ezizasa besifikelwa ngabafana abavele eAmerica kuba ayizudila wesinento ndibona ngathi ifuna ukwenzeka phakathi kwethu neAmerica. Abafana abafana bazawufika for imali. Beza kwivangeli. Bafuna ukufunda ukushumayela. Beza kuthi apha ezilalini. Ivangeli. Asikazi noba azange sababona. Bathi sifuna ukuya endaweni lapho khona ukufafaza. Xa befika esileli ke ngoku singalifafaza. Sabanceda nje. So phuma nawo ufafaza. Lifafaze. Yes, Lord. Ukuze le nto itsala onyana bakho bakude, itsala izinto ezikude, ikuvulele imihlaba oyidingayo, ifafaze ivangeli. Awuhambisa ivangeli ungavumeli ukukhathwa utshaba. Ufuna uyenza ngawakho amandla. Kodwa vumela le ndlela uThixo athi yenze ngayo ivangeli. Ishumayele sombili eteksini ulinde iteksi, kwiteksi rank kwathi kwiteksi stop abusuya amkela khona iteksi. Ishumayele ivangeli kule ndawo kulonto ume naye. Khabumbuze ngoba wake wayofika pha eLife Giver Church. Kama yaziwa lecawe ngenxa yoba uthethi. Ngiyakubonela kuyo ibona inkonzo yakho. Ithanda amen. Ithethe kwi-family meetings. Ithi kakukhangeleyo pha ithi ndiyakhonza ndiyayazi uba ndiyakhonza. Kubabalisela abantu. Kwi-family meetings. Hallelujah. Yes, Lord. Yazi abantu xa ku-family meetings bayafika ukholo lwabo.
ngoba kukho abamakazi, kukho omalume, kukho bani, kukho otanci aba baboyika abangavumelani noyesu angalifafazi uyena ivangeli bazalwane siyithetha kuzo zonke indawo esihamba kuzo. Ithi iBhayibhile ke ngoba verse 9 ifunda ivesi yokugqibela sizothandaza incwadi kaPetros wokuqala chapter 3 verse number 15 ithi phaya silungele ukuphendula nakubani na ubuzayo noba ude upitilize neAfrikaans ngokuphendula ivangeli funeka ulungele uthetha lonke ulwimi ngoba ivangeli luthuthuliwe. Amen. One time, I still remember, I don't forget no meaning. That is a take. You can let me over. No father, and I asked English. What's the language? You know, that's a take. And he asked them the language. That's the English. Amen. Why you take that? That's what you get on. The phone. Yes. Because I'm just put this phone. Translate. Yes. I take that by. Wow. Let's be about it. Imkareba dilapha ngenxa into bandikholo uyabuza noba uneMuslim nami hayi ngumKristu. Yeah. Thina kuthanda abantu ngumKristu yajika imeko yemoto. Wathi ungakuphinde ulibeke la. Yo. Ayizibambela ngomuntu wakuphindisa. Otherwise benginokuthatha ukusesiria. Isiria kudlala. Lento sakuliwa nyane sereyini ngoba sivlo unungazivi kodwa alabazulu banthini wakuthi kodwa nokumelele kodwa besiya khona madoda akavuma uthi kodwa thethe lono ngathi hayi kodwa anizumthanyela ukholo ngenxa yokuba ndinokuthintwa nalapho ndinokuthintwa khona ndizathi uKristu uyinkosi kanti ndiyakwewesi e-airport kasifike e-airport abangabudala siphaya ngoba silinge iflight ezawufika ebusuku kwaba khona into earthquake ngenxa yevangeli zakwengisi kodwa uThixo unamandla ngaphezu kwazo. Yes, amen. Ivangela kulelivela phakathi loba i-earthquake inzima kodwa inzima lapho kuthiwa i-earthquake lapho kodwa yazi le egama lithetha i-earthquake abantu bomama bethi ngasenza siyibona beSouth Africa bese bebekuthanda kwensika ze-airport yabe igungqi i-airport bayayigungqa ixesha elide bayathi wala uThixo ubaba uThixo ngifuna ukuthi nawe uyi-gospel carrier. Yes. Abangabudala ngalo xesha ngakho ndadibana nomfana waseRussia ndilibele nje nendawo lelizwana laseRussia emfutshane wayesuka kulo igama lakhe nguRapollos ngashumayela ngendaba ezilungileyo phambi ngexesha ndishumayela sengiphelelwe nazidollars namali ukutya kanti uphethe izinto ezimnandi zelalizwe lakhe saqala sawakhupha izinto ezimnandi ndabuya ndisindwa engafunela izinto zakhe besiya naseAustralia esithi ngenxa yezindaba izinto ngawusiphatha emadoda balisela amandla. Yes. Abangalizo bakhuphe into abasifihleleyo ungazifunanga ngenxa yokushumayela kuKristu. Yes Lord. Suthula ngayo. Yes Lord. Uthulele ntoni kuKristu ucinga uzakufaka engxakini uzakukhupha abantu abakufaka engxakini. Thank you Lord. Unamandla okukhupha esengxakini. Thank you. Apho ukhona qala kwendawo kuyo suthi hayi ndifuna uya nawe theki bethethe qala kwendawo kwendawo kuyo thetha ngesu kulemeko kuyo shumayela izwi lodaba. Lonke ixesha iBhayibhile lonke ixesha sihamba masizivakalise indaba ezilungileyo ngoKristu Yesu. Xa nivala namhlanje yini labazalwane ingathi senifumanekile ningafuni wakho ndinombuzo nje osho kuni ngaba senifikile nifumanekile anifuna ukuthetha ngayo ndaba zimbi lezi nizithethayo akabuzwa indlela into amadoda ebheke amawusi ndaba zimbi lezi nizithethayo uthi hayi umama kaSirayi ezindaba zingoKristu ngayo bethelelwe emnqamlezweni. And abantu besiba nguye uSimso lwabakuye kodwa ngosiphoxekile sibone ngathi akasineda ngona ngoku sincame sancama sagodwa ngomnyakatwa abantu babehamba kule ndlela ibheka omnye wabo kanye bobabini babe ngabafundi bakaYesu Kristu babe sebencama besithi hayi le nto isidibaniseni sifake engxakini amaJuda ahlekisa ngathi utheka incokola nabo ithi iBhayibhile evezi babencokola nabo ukuthi azavula inhliziyo zabo uthi kuyayilayita ayinumeka impilo yakho. Yes, thank you inhliziyo yakho ivutha bathi bantu besahamba bathi Nkosi baqabuka bethela bathi Nkosi hlala nathi balitshonile nawe namhlanje. Yes Lord. Uzathi wami indlela uthemba wami njengesikhaya kanti Nkosi kule ndlela wami kuyo usuke uthethe
ithi suthula baba ukuthi bona suthula baba suthi unkosikazi bemangaseli uthi abo kanti uqala breakfast abantu abazokwazi into ngoba ivangeli kufanele sishumayele Yes. Ngithanda amen Amen. Baba umgala ngawo Amen. noma la incama mina ngishiya phakathi daka ngenxa yendaba ntsangile zina ngoba yena niyadluthisa Yes. Amen. Yes, Lord. Amen. Bana funeka wena funeka wena baba Yeah. funeka wena funeka umuntu ngathi hayi khanda lakazi Funeka funeka ngosisabe babam funeka la tata funeka wena mfabikele mama kodwa ngandini Kale kodwa ngandlayo uzobona uzaza necholo babakani uzoza nenye uze naye uyoza neyawo ucholo sibona apha kufika abantu abasha abangakawo kanti bathanda amen suthula Yeah. nawe umuntu bethi drums nawe umuntu bethi keyboard sonke singakhulu Yeah. ngabefundi sinaka kade ngamathuli ndiyema ngisivakalise indaba ezilungileyo ezingoKristu recently ngibheka eBloemfontein ngikhwelise omnye umfana sathi siyofika eBloemfontein sele kuvuleka ithuba lokushumayela eCala Amen. abafuna ezibheke eCala ngina-appointment eseCala ukushumayela indaba ezingoKristu Yesu sizenzele ipulpit ngokwethu uthi ubasondise nomfundisi lo undinikani nawo umfundisi ufele Yes. selo kuyaba nguye Yes. umfundisi ngoba le pulpit oyazi into hey yapreparisha Yeah. Kama zara khona le ndaba ezilungileyo amen hlala uprepare isikele verse funda ke mama usifunde umntwana wethu sokuqala chapter 3 verse 15 uyifunde kakhulu ukwaze bakuve funa ikwaze apha emicrophone sizohlangana wena umuntu ungena Kristu silungise enhlizweni yakho ngoba into abangaloba wena ubugwala akekho uYesu enhlizweni yakho umuntu ongena Yesu uba ligwala amen Yeah. umuntu ongena Yesu bana noni Balekwa. uthi awuzawuthetha la yikho le baba ayithatha ungaqweni ngumama futhi funa ngomgalawo siyathambisa uPetros uqala chapter 3 verse 15 verse 9 verse 15 Inkosi ke uThixo ngingcwaliseni ezinhlizweni zenu Yes. Bantu kuthiwa put God first in your life mama put God first in your life Yeah. ukungcwalisa ukuprioritize uThixo ebomini bakho yabona into abangazange xa singashumayeli i-priorities zizinto esizixabise uxabise ntoni ezaqala apha enhlizweni yakho yinto oyithanda sodiyeni yi-TV i-social networks into zinto lento zenziwayo busy content Yeah. ufuna ukuzenza ube yi-famous ithi le verse uThixo makezeqala empilweni zethu masimlongelele uThixo qala ebomini bethu ukuze ushumayele eqala ufuna ukuthola priorities lento uyithandayo uzawuthetha ngayo lento uyithandayo uzokuncekela ngayo lento uyithandayo yabona noma ufumene uthando oluthaqala ndizawuthatha nale ntombazana ngazi noma ndihleli ngokola labantu ndizibone senginquma ndodwa nto lahamba ngentyapha bayazi understand noma ngabacacisele Ngumamukala. amen ngoba ngifumene uthando olutsha kodwa ngiyasuka abantu ndizambele ndodwa pha ndicinga ngaye ndinefoto yakhe lapha epokothweni mane ndiyikhupha into my-priorities leyo bane-excitement banandlela osenza izinto ezilapha kuwena ngendlela okwazi ngayo uthando bani ufikele bakhithi amen uthando banjani uthando Creative. creative awuzibona izinto njengezikhelo ufikele uluthando lonke lalifikele Amen. ithi noma bendilele ebusuku ndivuke ngendichophe ndicingeka nendithatha nini ndiqonde hey sangathi ledethi kude yazi sangathi ledethi kude ndizibone sendikhwela iteksi ndiyakulalala kuyo yojikeleza ndikulala ndimbono ngiyawukhona uthando xa ikhona laa nto ithi umntu xa umthanda akho distance enokohlulana uthando luyayikhavarisha laa distance ithi noba wenza into noba ixabiso lingakanani ingathethi into kuwo ngoba uqhutywa yintoni luthando qhubekeka ke ma qhubekeka laa vesi ukuthi ukofika oba ingxosele entliziyweni zenu wathi ndamnqanda ke ngokufunde uqhubela umca uqhubela Lihlangene kulungele ukuziphendulela umuntu wonke
obuzayo kuni. Ilizwi ngalo ithemba elingaphakathi kwenu linobulali, linoloyiko, linesazela Amen. Sibayeke mama. Nibe nako ukuziphendulela ngalo ithemba elikhona enhliziyweni. Yeah. ElinguKristu Yesu. Ithophe esingesini ide ifike kwindawo ethi ithemba elinguKristu Yesu. Ayipheleli nje isikhoseni ivele nje ithemba isithi iyona iphelela ngento emele ukuba nize iparish ezibalulekileyo njengoba nizaba ngamanqindi. Kodwa lifuna nibambe ukuthi ngalo ithemba elinguKristu Yesu libe nako nokuziphendulela. Ncela siphakame sime ngezinyawo. Kodwa awunako ukuziphendulela ngekho enhliziyweni. Yeah. Asiqale ngomuntu namhlanje okumfundisa. Thank you, Jesus. Ngilako bona uthisakala enhliziyweni yami. Yakhalela ngiyanqelela uphuma. Ngibe mafulufulu livakalisa indaba ezilungile kodwa kekho uyesenhliziyweni yami. Ngithika yena ndiyoyika kanimele bantu isivakalisa indaba ezilungileyo. Suke kuvela ukoyika. Ngifuna wena mntu namhlanje ukhona ungakhange umamkele uYesu Kristu abe inkosi nomsisi empilweni yakho. Umamkele nguye lo owenza into yoba amandla abe khona. Nguye lo owenza okokuba kube kwizinto ezintsha ngempilo zethu. Cela wena mntu ukufundisa isivalameko. Cela ke sivalameko sonke umuntu amamele inhliziyo yakhe. Sumamele inhliziyo yomuntu. Sucinga ngomuntu osecala kwakho into yoba yena ucinga ntoni ngoku. Cinga ngawe ngoku uba ucinga ntoni ngoYesu Kristu. Kwenzeka ntoni empilweni yakho ngoYesu Kristu. Ngicela umuntu wethu mfundisi ngiyamdinga uYesu abe yinkosi nomsizi womama. Asiphakamise isandla sakhe sokunene. Evuma cela siphakamise isandla sakhe sokunene umuntu wethu mfundisi. Ngiyamdinga uYesu abe yinkosi nomsizi wobomi bami ngoba udingeka abantu abanjalo kuqala abazamvuma phambi kwesidlangalala bathi uYesu yinkosi atsho ke ngoku uYesu ahambe nabo. Cela sivala amehlo siyathandaza. Ngithanda emveni kwami Nkosi Yesu. Nkosi Yesu. Ngelizweni yami. Ngelizweni. Amen. Bayigcwele siyathandaza namhlanje. Yeah. Bawona amandla. Siyakholwa ngenqaba yakho ehlayo kuminyaka engamawaka amabili yadlulayo. Umthumile uKristu eze engumuntu 100%, enguThixo 100%. Wafukupha ngasemnqamlezweni ngenxa yobomi bethu. Bayigcwele sinikele impilo zethu kuwe ngalo mzuzu somandla. Sithi Nkosi lawule bomi bethu ukuze sibe nabo ubungqina obuphelelisileyo ngoKristu nangomsebenzi awenzayo emnqamlezweni. Bawona amandla sincede ke Thixo babona amandla nantoni sikuba sicela sikholwa lithi izwi lakho sinako nokuyamkela. Sicela inhliziyo yethu ibe nethemba elifuthanisileyo. Bawona amandla kuwe sikuthembe ngendlela emangalisayo. Sizilahlele sincame konke sikuprioritize uze qale bomini bethu ukuze sithethe ngawe kwezinsuku zizayo. Nemihla yonke side siyophela ubomi bethu simvakalisa engenguyombi enguKristu ovukileyo engombi kaDavide. Simchaza njengokwenjalo engowazalwa yintombi engazali nandoda. Siyabulela kaThixo uzibonga ngombono wakho ngoKristu waseNazaretha. Amen. Siyabulela kakhulu. Siyabulela Nkosi mfethu. Amen. Ngiyathemba bazalwane bami. Yazi nginethemba elikhulu ngawe. Yes, Lord. Kema ngijongile nje nginethemba. Okokuba ngiyawuvanga iphaya engeqisi. Yeah. Ngive kwa uyagijima. Uqalile uza nabafundi. Amen. Uba ukwazi kabanye makashi uba ukwazi ukushumayeza ubiza lokufundisa ufeke. Uthi wenza ukuthi uzawudibanisa abantu bakho nabantu abayicela imfundo zokuthetha nabo phakwami. Uba memele phakwami afuna ukufenza shumayele kuKristu. Uvule home sales ngokwakho. Uncedisana nesicaka sikaThixo. Nyamanga mfethu uyazivula home sales kodwa ncedisanani naye. Noma mfethu nimthwalise nomsebenzi mawukakhale emagcini abo. Xa ndibuya kwithukozisana ndifuna ukubona nawe ulapha ngaphambili. Amen. Ndifuna ukubona nawe khona into oyenzayo noba ukofarisha urendanisha umculo noba intoni okwazi uyenza apha kule nkonzo khululeka likhaya labantu abafana nawe. UYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.